Adishatz monde e plan vienuts dens aquera edicion de Cara e Cara especiau Hestiv'Òc. Dab nosauts, un benevòl qui ei pujat en grade per'mor qu'ei vienut organizator, que voi parlar deu Julian Baissac. Adishatz a tots, adiu, Clement. Bon, quan avetz començat a har lo benevòl tà Hestiv'Òc, a quant de temps e remonta? En hèit, qu'estoi hestejaire prumèr deu festenau. Hestejaire? Ouais, juste hestejaire. Ouais, juste hestejaire. Après, èi començat d'estar benevòl, qu'èi hèit ua demanda d'estar benevòl a Hestiv'Òc, i a dejà 4 ans. Soi entrat en tant que benevòl dens las lòtjas dab los artistas e qu'èi tribalhat hèra pendent 3 ans, donc, dab eths, que m'a agradat hèra lo contacte dab eths, de véder la vita tanben qui an. Pr'amor qu'ei diferent de nosauts, pr'amor nosauts cada dia que vam tribalhar, se lhevam tà tribalhar, eths que viven sus un aute ritme e qu'ei tostemps interessant d'encontrar de monde atau qui an un aute faiçon de véder lo monde, de véder las causas, e i a tostemps un costat qu'estó familiau e d'escambi, e aquò que m'a agradat hèra, donc èi contunhat, contunhat, contunhat dens las lòtjas, e aquest an soi organizator, pr'amor soi entrat dens los membres actius d'Hestiv'Òc, e donc que soi en carga de l'estanquet. E donc aquiu enqüèra èi descobrit de causas, pr'amor que devi organizar donc l'estanquet, en saber que son mei de 50 benevòles qui son aquiu, e adara, voilà, soi jo qui mii lo monde. E qu'ei de bon entrar com benevòle hens l'organizacion d'Hestiv'Òc o, bon, totun que i a quauques critèris a satisfar, ne sèi pas? Tà èster benevòl, n'i a pas de critèris qui son de hautas voladas. Que cau estar disponible, forçadament, que cau estar sociable, que cau estar ubèrt, que cau representar lo hestenau, tot simplament. Donc, que cau estar a l'imatge deu hestenau. E après, aquest an, qu'èi recrutat mei de 25, 30 personas a l'estanquet, navèths sus lo hestenau, e qu'èi vist díser, quan avem començat, tot lo monde s'i hè hicat, dab l'arríder, la faiçon d'estar que's comunica, viste, que pensi qu'ei, voilà, que tà jo qu'ei ua escaduda. D'acòrd. Aquò segur. Donc, avètz vist caras navèras o que son un drin tostemps los medishs qui tornan o quin es de... Çò qu'i a de plan qu'ei, i a tostemps los ancians qui son capables d'ensenhar aus navèths e los navèths, e ben, qu'escotan. Mes qu'ei a pus près sus la cinquantenat de benevòles, qu'ei la mitat de navèths, e los autes son des ancians, de mondes sus qui pòdi comptar e pòdi deishar l'estanquet coma adara, soi aquiu, e que sabi que tot va foncionar de plan. Bon, qu'ei drin tartinhòla de díser açò, mes bon, çò qui hè lo succès d'un hestau auprès deu public coma auprès deus sos benevòles, qu'ei un estat d'esperit, que'n parlavatz justament. E çò qui seré tà vos l'estat d'esperit d'Hestiv'Òc o d'un hestenau d'aquera traca? E ben, lo hèit qu'ei un hestenau qui partatja, qu'ei un partatge de cap tà totas las generacions, que està important sus aquò, lo vielh qui parla au joen, lo joen qui parla au vielh, la hemna qui parla a l'òmi, qu'ei un escambi totau e sancèr, n'i a pas de termièra, tot lo monde que deu partatjar, e aquò lo vedi cada dia, e sustot en tant que benevòle, o de cap a la buveta, o i a un contacte qui se hè aisidament, que vam servir lo hestejaire, que parlam un drin dab, voilà, que demoram uman. N'ei pas pr'amor i a hèra de monde qui vam servir e non pas har res. E los autes hestaus ne son pas umans alavetz, çò qui voletz díser? Si, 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 mes i a un costat, sèi pas si ei l'occitan qui balha aquò, mes i a un costat familiau totun. E quan los toristas vienen discutir un drin, i a tostemps, n'i a pas, voilà, la termièra qui pòt i aver dens la vita vitanta, que de tira i a ua faiçon d'estar qui ei, voilà, familiau, e, voilà, qui... D'acòrd. Bon, adès pas de respóner a las meas questions, çò qui sembla lo vòste dia de benevòle, enfin, d'organizator d'Hestiv'Òc, de qu'ei l'emplec deu temps, òra per òra? Alavetz, lo men emplec deu temps que depend deu dia, mes comenci lo maitin, alavetz que depend deu dia, mes cap tà 8 òras, 9 òras, que depend, i a totas las comandas de recéber a l'estanquet, pr'amor que hèm lo compte de çò qui cau e companhia. Après que cau, ouais, l'intendéncia, que cau après tot çò qu'ei l'organizacion deus benevòles que se hè en amont, lo programa, qui tribalha quan e companhia, e donc i a cèrtes créneaux oraris qui son plens de monde, d'autes un drin mei, i a mensh de monde, e voilà, qu'ei un tribalh d'organizacion com seré tà, se vas dens un estanquet normau, enfin, gerir lo monde, gerir las quantitats, e respóner au monde. Bon, que rapelam qu'ètz tanben elegut a la comuna de Bièra, que demanda dejà hòrt de temps, que cuenta hòrt, que podem díser. Donc, alavetz, çò qui motiva vos personaument a consacrar lo vòste temps bagader a ua tasca qui ei totun hòrt exigenta, fisicament, moraument, tot açò, çò qui motiva, francament? Francament, qu'ei de har víver lo país on demòri, tot simplament, que poish pas demorar de non pas har arré o just participar, mes en viéner que vòli estar actor deu men país, que vòli aprofitar deu monde, a conéisher la cultura mea. Soi hèra content quan encontri quauqu'un, cotard de Champanha, qui'm demanda hèra de causas sus la montanha, sus la cultura occitana, e soi plan plaçat per lo men mestièr tanben, soi professor d'occitan, tà respóner a tot aquò, e quan entri dens de discussions istoricas sus çò qu'ei la lenga, qu'èi l'impression de har lo men tribalh de ciutadan deu Biarn e de har conéisher, shens se préner lo cap, la cultura mea, e soi content tanben de recéber en retorn la soa cultura, enfin, au men interlocutor. E un esperlongament deu vòste tribalh d'elegut o ei quauquarren de completament a despart? Qu'ei un drin diferent, mes estar elegut qu'ei tanben a valer lo son còp tà poder avançar dens las causas. Bon, i a un costat mei politic, forçadament, i a de decisions politicas d'aver, n'i a pas sonque lo costat culturau aquiu, sus Hestiv'Òc, qu'ei lo costat culturau qui parla. Après, dens la politica, que hèm d'autas causas. Costat culturau qu'ei mei federator, mei... Ouais, e mensh, podem se préner mensh lo cap tanben, pr'amor que quan parlam dejà de politica, los bòrds e politica e tot aquò que pòden miar de pelei, de discutidas de las longas. E totun, l'aglomeracion de Pau e s'engatja tà la lenga o pas? L'aglomeracion que s'engatja, ò, mes que pensi que poderé anar mei luenh, tà díser las causas francament. I a de causas que son hèit, que ne cau pas las desbrombar, e que sabi que lo departament, las vilas que balhan de moneda tà la lenga, mes i a enqüèra de tribalh de har, alavetz que i a de discutidas que son entamadas, mes volerí que, enfin, que cau anar mei luenh enqüèra, que cau balhar ua vertadèra politica lingüistica au nòste parçan, pr'amor lo monde s'aperceben que ne coneishen pas las causas lingüisticas e culturaus deu lor país, e i a tota una pedagogia de har per rapòrt ad aquò, pr'amor qu'entenem hòrt de causas qui son faussas, dejà prumèr, e ne pòt pas foncionar. D'acòrd. Tau. Bon. Tostemps hòrt de tribalh a har, especiaument de tribalh de pedagogia. Mercé plan, Julian Baissac. Mercé, Serge. Qu'èra la nòsta navèra edicion de Cara e Cara, especialament consacrada a Hestiv'Òc, dab lo nòste convidat Julian Baissac. Adishatz a totas e a tots. Adishatz.